M'gux wetv nduov mba'ndauh, mba'ndauh gorn, gamh ziex mba'ndauh wuov, gamh ziex mba'ndauh gorn. Gux fioux nzengc loh, mangc gaax wuov, gux fioux dapv jienv tongv mi'aqv. Fioux njang nzengc mi'aqv ndau deix dorngx. Ih zanc aengx wetv naaic. Mangc gaax naaic hnangv nor, meih cuotv lungh ndiev mi'aqv naaic. Meih hnangv nor yov yov naaic nyaiv daic loh. Gengh zuqc longc nzengc qaqv mi'aqv. Ong naaiv, ong naaiv ndau nqong hnangv. Ong naaiv ndau nqong hnangv. Ong hnangv zoux nyungc aqv. Gux corc henv nyei, buoz-zaux mun nyorqv tin nyorqv deic nyei nyorqv loh. Nyorqv ndongc haaix yaac nyorqv nyei sai, henv nyei. Mangc gaax ong naaiv ni, ong yaac daaih taux naaiv daaih naaiv ngamv jienv naaiv mangc hnyapv miv hnangv ong. Dangh ninh mbuo heuc ong. Yie mbuo heuc ong hnangv. Ninh gauh gox deix yie, ninh heuc ong mi'aqv. Dauh heuc gux.